Иахьа хәашоуп, ус анакәха, аспорт жәабжьқәа ираамҭоуп. Аефир аҿы адырраҭара «Аспорт адунеи», астудиаҿы Адица Саӷариаԥҳа. Абзиара шәымаз. Ҳдырраҭара хацҳаркуеит ажәабжь бзиала. Лаҵарамза 2 рзы каратэ аспорт хкы азы Урыстәыла имҩаԥысыз Шәача Open афестиваль рхы аладырхәит 25 команда, уи Урыстәыла, Аԥсны, Аахыҵ Уаԥстәыла рыҟнытәи 1000-ҩык инарыцны аспортсменцәа. Аиндаҭлара дуқәа рыҟны Аԥсны ахаҭарнакцәа иаадырԥшыз атехникатә қәгылара иабзоураны, жәларбжьаратәи аӡбаҩцәа ҳаспортсменцәа иреиӷьу ҳәа иалкааны ахьтәы медалқәа хԥеи арӡынқәа ҩбеи ранаршьеит. Аԥснытәи еизго акоманда зыҟаҵаҩыс дамоуп Ҭемыр Ҵлаиа. Атхэквондо атема иацаҳҵоит. Аԥсшьара мшқәа рзы Бзыԥҭа имҩаԥысит атхэквондо азы Аԥсны ачемпионат. Уи иалахәын хыԥхьаӡара рацәала аспортсменцәа. Ақәԥаратә уарҳал аҟны еицлабуан еиуеиԥшым ақәрақәа ирыҵаркуаз аспортсменцәа. Аусмҩаԥгатә амаҵ азыруан 30-ҩык инарыцны аӡбаҩцәа. Ачемпионат алҵшәақәа анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Атхэквондо азы Аԥсны ачемпионати аԥхьахә ргареи рзы аицлабрақәа мҩаԥыргоижьҭеи ҳтәылаҟны ҩынтәуп, сынтәа Бзыԥҭа имҩаԥысит. Ари аусмҩаԥгатә иалахәын еиуеиԥшым ақәрақәа ирыҵаркуаз Гагра араион иаднакылоу аспортсменцәа. Избанзар, ари ахкы аҿиара ахьамоу Гагроуп. Ааигәа Аҟәагьы аларҵәара иуа иалагеит. 50-ҩык инарзынаԥшуа ауарҳал аҟны азҟазара аазырԥшуаз атхэквондистцәа еицлабуан араҟа. Здесь, конечно же, не только мальчики участвуют, здесь участвуют все возраста. Даже мы в этом году сделали возраст с 5 лет. Мы расширяемся, намного больше учеников. Тхэквондо аспорт хкы атәы ҳҳәозар, Кореатәи аҟазаратә қәԥароуп. Уи ҿиеит мшаԥымза 11, 1945 шықәса Аладатәи Кореиа арра генерал Чои Хонг Хи иаԥшьгарала. Аиндаҭлараан аспортсмен активла ишьапқәеи инапқәеи аус руеит, акшараҟны еиԥш ахьчараҟнгьы ихы иаирхәоит. Ари аспорт хкы аҟны иҟоуп амаҟақәа иуразы аразрядқәа 10-и аҩаӡарақәа жәбеи, зегь раасҭа еиҳау аранг аҟны амаҟа еиқәаҵәа 10-тәи аданоуп. Хорошо развивается этот вид спорта, эта федерация. Она, понятно, ну, кто-то не знает историю, она много лет уже существует у нас в Абхазии, и не просто существует, а и работает. Хорошо помню, как первые шаги они делали с таким трудом, когда не было помещений, не было экипировки, честно говоря, с тренерским составом было очень плохо. Но президент федерации Отар Гого, он колоссальную работу провёл все эти годы. Араҟа ихадоу ауаҩы ибаҩрҵәыратә ҭагылазаашьа арҿиарадагьы иҩнуҵаҟатәи идунеихәаԥшышьеи ихәыцреи ихадоу аҭыԥ ааныркылоит. Иахьа 40 миллион рҟынӡа аспортсменцәа рхыԥхьаӡара наӡоит адунеи зегьы аҟны атхэквондо зҽазыҟазҵо. Готовились очень хорошо, занимались, знали то, что он будет, ещё год назад мы уже знали, что он будет. Ҳтәылаҟны ари аспорт хкы ықәнагалеит 1998 шықәса рзы, макьана хә-секциак аус руеит Гагра араион аҟны. Афедерациа хадас дамоуп Оҭар Гәыгәуа. Аицлабра акомандатә зшьа-ихшьаалақәа рыла актәи аҭыԥ никылеит Ҭемыр Барцыц напхгара зиуа акоманда ахаҭарнак Никита Ухваков, аҩбатәи Саида Гәынԥҳа лкоманда, ахԥатәи Едуард Арзуманиан икоманда. Иара убасгьы иалкааны иреиӷьу атехникатә знеишьазы рыхәшьан аҳаҭыртә бӷьыцқәеи амедалқәеи рыҭан быжьҩык аспортсменцәа, уи Сергеи Барцыц, Вероника Чакриан, Михаил Автициан, Данил Аҩӡба, Данил Минасиан, Самир Бигәаа, Алим Барцыц. Иара убасгьы еиуеиԥшым аноминациақәа рҟны зҽалызкааз аспортсменцәа ирыҭан ахраҿақәеи амедалқәеи. Адица Саӷариаԥҳа, Адам Арџьениа, «Аспорт адунеи». Асовет Еидгыла аспорт азҟаза, абокс азы Аԥсни Урыстәылеи зыҽрыԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Роман Чрыкба игәалашәара аҳаҭыр азы Гәдоуҭатәи ахәыҷтәы республикатә спортшкол ахыбраҟны имҩаԥысит ажәбатәи жәларбжьаратәи атурнир. Уи рхы аладырхәит Аԥсны, Урыстәыла, Казахсҭан, Беларусь, Узбекисҭан уҳәа рыҟнытәи аспортсменцәа рацәаҩны. Арҭ аицлабрақәа ирылахәын 13 инаркны 16 шықәса зхыҵуаз рҟынӡа аспортсменцәа қәыԥшцәа 100-ҩык. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Гәдоуҭа ақалақь аҿы имҩаԥысит жәларбжьаратәи акатегориа змаз аспорт азҟаза, абокс азы Асовет Еидгыла акоманда аилазаара иалаз, Леон иорден занашьоу Роман Чрыкба игәалашәара аҳаҭыр азы атурнир. Уи рхы аладырхәит Аԥсны еиԥш Урыстәыла арегионқәа жәпакы, Казахсҭан, Узбекисҭан, Беларусь, Чуваши, Ҭаҭарсҭан уҳәа рыҟнытәи 200-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа. Аусмҩаԥгатә аартуа асасцәеи аҭыԥантәи ауааԥсыреи бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо ирзыԥшыз аиндаҭларақәа рыҟны ақәҿиарақәа рзеиӷьеишьеит Гәдоуҭа араион ахада Асҭамыр Аргәын. Человек достойный, выходец из семьи абхазской. Где бы он ни находился, всегда показывал свою решимость и отзывчивость во всех отношениях. Этот международный турнир с каждым годом он расширяет свои границы. Сегодня участвуют пять команд. Я уверен, что в будущем он ещё более будет открыт для приёма и участия спортсменов. В первую очередь пожелать, чтобы вы с уважением друг к другу отнеслись на ринге. А наше дело болеть и поддерживать вас. В добрый путь. Спасибо за участие. Аԥсны аҵараминистр Хана Гәынԥҳа лықәгылараҿы инаҵшьны иазгәалҭеит Аԥсны аспорт аҭоурых аҟны Роман Чрыкба иџьабааи илагалеи шырацәоу атәы. Уважаемые гости, дорогие друзья, сердечно приветствую вас на девятом международном турнире памяти мастера спорта СССР, заслуженного тренера России и Абхазии, участника Отечественной войны народа Абхазии, кавалера ордена Леона Чирикбая Романа Владимировича. Его жизнь — это пример, пример стойкости духа и преданного служения своей стране и своему народу. У нас в истории нашей страны немало таких достойных примеров. Уважаемые участники, я хочу вам пожелать достойных соперников и справедливого судейства. Удачи всем! Иара убасгьы аспортсменцәа аицлабрақәа рыҟны аманшәалара рзеиӷьалшьеит аспорт аҟәша аиҳабы Жанна Занҭариаԥҳа. Аибашьра ашьҭахь аспорт ахь ихынҳәыз маҷын даара. Избанзар, аамҭа цәгьа ҳҭагылан, иара дҳадгылеит дааины, Рома Чарикбаиа. Дҳадгылеит, убыс ҳаигәырӷьеит убысҟан. Аицлабрақәа мҩаԥысуеит еиуеиԥшым ақәрақәа рыла ақәыԥшцәа рыбжьара. Ақәԥаратә уарҳал аҟны аспортсменцәа зегьы азыҟаҵара бзиақәа аадырԥшуеит, иҳәатәуп изныкымкәагьы ишәарҭоу аҭагылазаашьақәа шаԥырҵо. Аусмҩаԥгатә амаҵ азыруеит жәларбжьаратәи аӡбаҩ категориа змоу аспециалистцәа. Аицлабрақәа рымҩаԥысшьеи ауарҳал аҟны аспортсменцәа ртехникатә усушьеи ирыцклаԥшны ауп рықәгыларақәа рыхә шыршьо. Международный турнир в честь нашего друга. Жаль, что мы потеряли такого специалиста. Он для нашего абхазского бокса сделал очень много. Дай Бог, чтобы наши дети стали мастерами, как он. И я думаю, что его путь, который он создал в Гудауте и вообще в целом республике нашей Абхазии, эта традиция мы не потеряем. Аҭаацәа рыхьӡала Роман Чрыкба иаҳәшьа ҭабуп ҳәа ралҳәеит ас еиԥш зымҽхак ҭбааны имҩаԥысуа атурнир аиҿкаареи адгылареи иахаҵгылаз зегьы. Даараӡа иҭабуп ари аҩыза аҳаракыраҿынӡа инаганы есышықәса имҩаԥыжәго. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп зегь еиӷьа ари аиҿкаараҿы ацхыраара ҟазҵоз, иҟазҵаз ҳаԥхьаҟагьы, иаҳбоит есышықәса спортсменцәа шеиҳахо, аиҿкаара иҵегьы еиӷьны ишыҟало. Иара убасгьы ари атурнир иабзоураны иалахәу аспортсменцәеи иаҭаауа асасцәеи наунагӡа ргәаҵаҿы дынхоит Аԥсны аспорт ҭоурых аҟны зыхьӡ хьтәы нбанла ианызҵаз Роман Чрыкба. Аицлабрақәа хыркәшахоит лаҵарамза 9 рзы. Адица Саӷариаԥҳа, Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, «Аспорт адунеи». Каратэ Киокусинкаи азы жәларбжьаратәи атурнир Аԥсны Open Cup рхаладырхәит Аԥсны, Урыстәыла, Аахыҵ Уаԥстәыла уҳәа рыҟнытәи 160-ҩык акаратистцәа. Атурнир аихшьаалақәа рыла азеиԥш командалатәи азшьаҟны Аԥснытәи еизго акоманда ахаҭарнакцәа актәи аҭыԥ ааныркылеит, аҩбатәи Урыстәылатәи акоманда, ахԥатәи Аахыҵ Уаԥстәыла. Уровень очень хороший у спортсменов. Я хочу сказать, что они очень конкурентоспособные. Ребята выезжают выступать в Россию на открытые турниры, выступают, выезжают в Беларусь на международные турниры, поэтому уровень растет. Все зависит от тренеров, от их желания, ну и, конечно, от желания ребят смело выезжать на турниры. Бояться ничего не нужно. В первом бою одержал досрочную победу примерно за 20 секунд. Во втором бою я так называемый вазари, попал в голову. А в финальном поединке я дрался с мальчиком с моей команды, провел достаточно хороший бой и выиграл по решению судей. Анаҩстәи ҳанҵамҭа лызкуп ахыцуаа рклуб «Афырхы» ахаҭарнак, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи аусзуҩы, аҟаза Илона Кәыҵниаԥҳа. Аԥҳәызба аҟазарҭа еиҿкааны илымоуп. Араҟа лара иаԥылҵоит амилаҭ цәа зыҟәну, акультуратә ҭынха иатәу иеиуеиԥшым амаҭәарқәа. Уажәшьҭа ахыцуаа ирымоуп алшара ари аҟазарҭаҟны иҿарҵаларц зыда ихәарҭам амаругақәа. Илона Кәыҵниаԥҳа лҟазарҭа уанааҩнало угәы еизҳауеит аԥсуа милаҭ цәа зхоу агьамеи аԥси ахаҵаны, еиуеиԥшым амаҭәарқәа аус рыдылулоит. Аԥҳәызба лнапкымҭақәа иреиуоуп зхаҭабзиара ҳараку, зхархәара лацәшәа амоу, ауаҩы иҭахрақәа ирықәшәо асахҭан иалху ахҭрақәа, ашәырақәа, анапҭарԥақәа, аԥараҭрақәа уҳәа еиуеиԥшым иахьа рхы иадырхәо амаҭәарқәа. Шамахамзар, Илона лыҟаҵамҭақәа лҟазарҭаҿы иаанхаӡом, иаразнакы ирыхәҳауеит. Илона Кәыҵниаԥҳа иҷыдоу ахҭра шеизылго апроцесс лабҿаба иаҳбеит. Иарбан маҭәарзаалак изӡахуа, асахҭан хаҭаҵәҟьада даҽа материалк адунеихаангьы иадызгалаӡом. Избанзар, уи унапы арԥшӡаӡом, насгьы ахархәараҿын алыҵшәа иуӡом, ирласны ахаҭабзиара бааԥсхоит, ажәакала, иара изҭаху сареи ҳмеибажьарц азыҳәан, асахҭан хаҭаҵәҟьоуп схы иазырхәо. Ус аԥшшәы сгәамԥхакәан ҳәа иҟалазар, анцәа иџьшьаны иахьа иҟоуп еиуеиԥшым амаркетплеисқәа, иухәҳар ауеит ашәыгақәа, нас еизаду ԥшшәык наҭан. Аха ари ҳаԥсуа культура ишаҵанакуа еиԥш, мыцхәы абас иаӷьны иҟоу аԥшшәқәа аӡәгьы шамахамзар ибзиа ибаӡом, уара ус зцу умилаҭ анудыруа, аԥшшәқәа ралхра азыҳәан уи еиҳа имариоуп. Ара иабашәыхәҳауеи, иабантәи иаажәгои ара абри шәхы иашәырхәо? Арҭ аматериалқәа рызегь ҳзаазго, нас Аԥсны уаҳа адәқьан ыҟаӡам, аӡәы заҵәык иоуп иаазго, Даур Гәымба. Асахҭан аус адызуло, насгьы ажьицәа, акгьы абас еибадыруа зегьы, абас ҳиҳәеит убри изы хациркырц, иааигаларц аматериал аус злаҳауа. Избанзар, иааухәо аматериал уара унапала иаанкыланы уанахәаԥшлак ауп, нас уашьҭан ухы иахьаурхәаша анудыруа. Илона еснагь дашьҭоуп лусумҭақәа рыҟны амилаҭ цәа зхоу аԥсуа сахьақәа, орнаментқәа зну, ҳкультуратә ҭынха иатәу амаҭәарқәа раԥҵара. Уи аҟны лхы иалырхәоит алазер. Абри ачыпрак ахьӡуп. Абри ажәпарала. Ажәпаралоуп асахҭан шгәарҭо, иззакәазын иуҭахугьы шудыруа. Ирҳәоит иара седельный ҳәа, нас абри акәадырқәа рыҟаҵара азыҳәан рхы иадырхәо аҩыза ауп ҳәа. Насгьы иара абри аҩыза иалухыр ауеит иҵегь амаҟақәа. Абри ахҭра азыҳәан иамбар иԥсуа, уимоу иҵегь иаакьакьан дугәахәуа иҟоуп, аха абас ианеизугалак, иара аформа ауеит, нас ҵаҟа иҭасыргылоит амҿтәы гьежь иԥшӡоу аҵәымӷқәа рыла исҷаруеит, хымԥада, ара ицоит иҵегь амаҟақәа, зҳәаз еиԥш, еизгоуп, аксессуар даара иԥшӡахоит. Схы иасырхәоит алазер, аԥсуа сахьақәа, орнаментқәа иахьынӡасзеизгалакгьы еизганы, авектортә ҟазшьа аҭаны, нас авектор ахь ииагатәуп рҳәоит, уи иҟоуп убри аҩыза атерминологиа. Нас акомпиутер ахь иҭагаланы, акомпиутер аҿынтәи алазери иареи еимаданы, асахҭан ахь ииаҳгоит абас асахьа ԥшӡақәа. Аԥсуаа еснагь аԥшӡара иашьҭоуп, аҽеилаҳәара пату рзақәуп, абџьароума, амаҟоума, аԥсуа маҭәоума уҳәа зегьы ирыцклаԥшуеит. Иахьатәи аҿаргьы уи иазҿлымҳауп. Еиуеиԥшым амаҭәарқәа ирызгагоуп, иҿарҵоит. Илона ахыцуаа рклуб амаӡа амаҵ азылуеит, лқәыԥшра аахыс ари аԥҳәызба анапыҟаҵамҭақәа бзиа илбоит. Лырҿиара згәаԥхаз рацәаҩхеит, уинахысгьы Илона иаҳа зҿлымҳара алҭо далагеит ари аус. Схәыҷы аахижьҭеи абри асахҭан оумак ала сазыҟан. Иҭҵааны дыррак ҳәа ак сымамызт, аха ус гәынхәҵысҭала еснагь еилсыргон, асахҭан акәу ақәҵәҟьамоу. Иахьынтә издыруаз сыздырӡом. Иҟалап анкьа зны даҽа ԥсҭазаарак аҿы асахҭан аус адызулозҭгьы ус исхыччалоит сҩызцәа, аха иашаҵәҟьаны абас аанкылара бзиа избон, абри аҩыза аорганикатә материал иалху имаҟоума, ишьаҵоума, иара аҳәсахәыҷқәа иныҟәырго асумкақәа роума, акалашәа сазгаган асахҭан, ахыци ахәымпали, ари культуратә ҭынхароуп, ари ҳаԥсуа философиоуп, ари ҳгерб иануоуп зҳәаз еиԥш, ган рацәала уахәаԥшыр ауеит. Уа, хымԥада, ухыци ухәымпали зҭауҵо аҭара уҭахуп, уи ԥшӡазар уҭахуп. Аԥсуаа еснагь дашьҭамзи аԥшӡара. Аԥсуаа ибзианы аҽеилаҳәара бзиа рбоит, аԥсуаа рабџьар зҭоу ԥшӡазар рҭахуп, нас уи еицырдыруп. Аԥсуа маҟа мацара шаҟа ицәажәо сзымдыруада, ахҭырԥа атәы ҳаламцәажәаӡаргьы. Абас иԥшӡоу аԥҵара сҭаххеит. Исгәалашәоит, раԥхьаӡа сызлахәыз аицлабраҿын, иумазар акәын ухатәы аксессуарқәа, усҟан ас еиԥш сыхиаӡамызт, зынӡаскгьы исымаз маҷын, сԥышәагь зынӡа хәыҷын, ирацәаӡамызт. Аха изулак иаалырҟьаны изышәцәызӡои, анкьатәи плашьк сыман, амала хаҭабзиара бзиан, гәыҩбарыда самеигӡаӡакәа иааԥысхан, ас ижәбаз сымаӡамызт, ҳәарада. Ус акартонк сыԥшаан, ҭрак, убригь камыжьӡакәа исыман, изкасмыжьуаз сыздырӡомызт, хышықәсаҟа аҩны исыман. Исгәалашәеит абри акәзаарын, иара сзыԥшыз сҳәан, ицәырызган, асахҭан акәыршан, нас Кәыҵниа аҳҭамых анҵаны, егьин, ажәакала, са стәала исырԥшӡан, снеин аҽны, аҳ, егьирҳәан, избаз ахә зшьаз саадырҽхәан, егьин, сархаҵеит, нас дарбанызаалак ауаҩы изнаало дыҟоуп, урҿиамҭа сгәаԥхеит ҳәа аниуҳәалак, иҵегьы стимул иоуеит. Абас хәыҷы-хәыҷ, хәыҷы-хәыҷла саланагало, еиҳараӡак иахьа аус здызуло аҩбатәи аклуб, нас афырхы иацырҟьаны иҟалаз, Илона Вооԥҳа дызхагылоу афедерациа, ахыци хәымпали рыла ахысра, ахәыҷы рацәа ҳамоуп, ижәдыруеит, уи зныкымкәа шәахцәажәахьеит. Абри аклуб ауп еиҳараӡак амаҵ ззызуа, ахәыҷқәа аиҽырбара бзиа ирбоит, ахәыҷқәа иԥшӡоу амаҭәарқәа бзиа ирбоит, рҭаацәа ирызҿарҵоит, абар, абас иҳармазеиуеит, аӡәи-аӡәи еиԥшымкәа. Имилаҭтә хырхарҭалами ҳашхысуа ҳара, астиль, уи убысҟан, ҳәарада, иаҭахуп иҷыдоу анапҭырԥақәа, урҭ рыда хысшьа амаӡам, унапы ухьуеит. Иҟоуп мацәазла ихысуа, аха ус ихысуа даараӡа имаҷуп, уи унапы аҟәартәрақәа зыманшәалазароуп, изышәцәызӡар, краамҭагьы унапы ухьуа иаанхоит азыҳәан, уи шамахамзар иззышьҭыхуа дыҟаӡам. Амала естетикала даара иԥшӡоуп. Ахәыҷқәа рнапы иауршәаны дасу иара имаха-ишьаха шыҟоу еиԥш ауп ишыҟаҳҵо, абар, абас имӷеиҵоит ахысҩы. Абра аҷақала еибакуеит, абарҭ ахнацәкьарак, ҩнацәкьыск ҵаҟа иҟоуп, ари ақәырԥшыга нацәкьыс хыхь, абра ибжьакуп ахыц арахәыц, абас абри алоуп ушхысуа. Раԥхьаӡа, нас, маҷӡак ашьцылара цәгьоуп, аха иара исахҭаноуп азыҳәан, итатахоит унапы, аҭыԥқәа ылнахуеит, абри ада хысшьа ыҟаӡам. Нас, арма напы азыҳәангьы иҟоуп абыржәы, ус адулара саҿуп. Абригьы ахәыҷы арԥыс лассы изҳауеит, иҟаз уаанӡа изызҵыххьаз анапҭырԥа ицәхәыҷхан, уажәы ҿыц иҭаххеит азы, даҽазнык иауршәаны ишьҭысхырц азыҳәан. Абас. Иара асахҭан ахаҭабзиара бзиамзар, бзиаӡаӡом, уеиҵанархоит. Абра абас иӡаххоит, ахәымпал ахаҭа аанкыланы уанхысуа, ахыц анцо иамоу аҵысхә хаҭаҵәҟьа абра унапы цәнарҳәуеит. Убри ахьаа уахнамгарц азыҳәан, арахь изқәукуа уақәшәарц азыҳәан, естетикалагьы унапы ԥшӡахарц азыҳәан, хымԥада, анапҭырԥада ԥсыхәа ыҟаӡам. Илона, ас еиԥш иҟоу аусумҭа уажәы шаҟа рыла иҟашәҵои, иаҳҳәап? Ашьыжьы инаркны хәылбыҽханӡа сахызго аҟамкәа, каҳуажәрак ада акагьы сахнамгозар, ҳәарада, ҩыџьаҟа ирызхаша мышкы еизызгоит. Ус иҵегь сзашьҭоу ҳәа иццакны аус ууазар, мышкы ирацәаны иҟауҵоит, аха аус аҟаҵара иаԥсаӡам. Избанзар, уара уда аӡәгьы ари аҩыза аныҟаимҵо, иуҭахӡам унапы абжьыхра. Иара шәҩык иҟарҵозаргьы унапы уацклаԥшыр уҭаххоит. Иара иҿазҵо, иадҵаало рацәаҩума? Ихысуа зегьы иадымҵаалакәа ҟалаӡом. Избанзар, ихысуа раԥхьаӡа изладҳарҵо ахысгаҿын, уа арма нап азыҳәан ас еиԥш иҟоу анапҭырԥа аҭахӡам. Уа иара нас уи азауад иҭнажьыз ауп, уа иамоуп ахатә планка, иқәҵаны уахьхысуа уи аҭахӡам. Аха уи зегьы ақәшаҳаҭӡам, ахәыҷқәа роума, адуцәа роума, иаразнак аҩаӡарақәа рахь аиасра рҭахуп, рхатәы хысга рҭахуп. Илона еснагь асахҭан аус адулара бзиа илбон, аха еиҳарак лара гәыбылра лзыркыз ахыцуаа рклуб аҟны раԥхьатәи ахҭра илӡахаз ауп. Анаҩс аԥҳәызба асахҭан иалху еиуеиԥшым аксессуарқәа ԥылҵо далагеит. Абри аспорт маҭәақәа сшырҿыз ауп, хәыҷы-хәыҷла, иамоузеи, сумкак схазын иҟасҵап ҳәа ак ҟасҵеит, ҩба ҟасҵеит, нас иманшәалахеит, нас салагеит абласаркьақәа рыҭрақәа роума, нас еиуеиԥшым аксессуарқәа, нас амаҟақәа, абар ижәбо абри амаҟагьы раԥхьаӡа акәны абас арахәыцқәа рыла иԥаны иҟасҵаз ҟаитан аҩны ишьҭан кыраамҭа, абри схы иабасырхәари ҳәа схәыцуан. Нас амаҟа ибжьаргылан иҟасҵар иамоузеи ҳәа сыӡбын, абар ишыжәбо еиԥш, абри аҩыза алҵит. Нас ари уажәы амодернизациа азуп, иаҳа ԥыҭкгьы ирдууп, агьыс еиҳараӡак, нас зегьы ижәдыруеит, аԥсуа маҟа еснагь иацуп, абри аҩыза иҷыдоу асумка уҳәар ауеит. Иара иҵегь ихәыҷуп, хымԥада, абра амаҟа иадырҳәалоит абасшәа. Аха ари аҭыԥҳацәа рзыҳәан исырхиеит, иаҳа зынӡаск ахацәа релементқәа реиԥшҵәҟьа иҟамларазы. Избанзар, уажәы аҳазырҭрақәа хҭаркуеит еиуеиԥшым астилистцәа, уи иԥшӡоуп, ҳәарада, аха иабанӡаиашоу ҳәа азҵаарақәа еимак-аиҿак цәырҵуеит. Ари маҷӡак иара еиԥшны, аха иара ахысраҿ адагьы, иара ус абжьааԥынгьы ухы иаурхәо, хар змам телефон бзиак акуеит, зынӡаск идумзаргьы, ахы инаркны аҵыхәанӡа напыла мацара иҟаҵоуп. Нас абра лазер схы иархәаны арахьгьы изгеит асахьақәа, иахьынӡалшо ала абри милаҭтә цәак ҟәнызарц азыҳәан абарҭ аԥараҭра хәыҷқәагьы убрагьы иара рацәак иубаӡом, аха уа хыхь ишысҳәахьаз еиԥш, нас ҳара мыцхәы иаӷьны иҟоу бзиа ҳбаӡом, ус цәала, абас ашьшьыҳәа иҳәоу-ԥшьоу, наизаданы иҟоуқәа роуп иаҳгәаԥхо азыҳәан, абас абрагьы абри аҩыза асахьа орнамент ԥшӡа абрахь ииазгеит. Ацхыраара ду сызҭо, хымԥада, аԥышәа ду ахьсырҳаз аҳәынҭқарратә музеиуп, иара абра сахьыҩнагылоу аҟазарҭагьы, абра аус зуртә еиԥш алшара сызҭазгьы амузеи аиҳабыра роуп, сколлегацәа. Илона лнапы злаку аус бизнесны илыԥхьаӡом, асоциалтә ҳақәа рҟынгьы лхатә даҟьа аԥҵаны илымаӡам. Лара лусумҭақәа здыруа рацәаҩуп, аӡыргарагьы аҭахым. Аҟаза аԥара арҳара акәӡам аԥхьа иларгыло, дызҿу аус бзиа ибаны, ауаҩы игәаԥхартә аҟаҵароуп дзышьҭоу. Дара аҟазацәа роуп сызхьарԥшуа иалагаз, уи ус бзыҟаҵаӡом. Нас бара бхатә џьабаа бхаҭа аахәбымшьар, нас бгәы хшәоит, аахәара зылшогьы дрыцҳахоит, иахьа аихәа иоуӡом ҳәа абас ган рацәала садырхәаԥшын, зынӡагьы ахә ҳаракуп ҳәа сҳәаӡом, аха убри аамҭазын зынӡагьы имаҷуп ҳәа сызҳәаӡом, иахьынӡасылшо ара ибжьаратәны, уаанӡа исыхәҳахьазҭгьы аматериал уи аахәа ҩныԥшуа иҟасҵаӡом, игәы сасыргьы сҭахӡам. Илона, џьаракыр иаарԥшума шәара шәусумҭақәа егьырҭ адәқьанқәа рҟны, нас уаҩы дахәаԥшуа, иааиқәхартә еиԥш уи залшар ыҟоума? Мап, уи залшар ыҟаӡам, ихысуа зегьы сырдыруеит, сыззымдыруагьы, нас иабаухәо ҳәа иҳәар, аҭел рырҭоит, ара сахьыҟоугьы рдыруеит, мамзар ус адәқьанқәа ирыманы акгьы иҟаӡам, избанзар саалыҵ рацәаӡам, иҟасҵогьы акны мацара иҟазар сҭахуп, иаазхәо абри сара иску асумка, сара иныҟәызго аҩыза аӡәгьы ишимам здыруеит ҳәа иҳәарц азыҳәан ауаҩы. Абра исымоуп раԥхьаӡа саналагаз, ишыбзиоу злабдыруеи ҳәа аҩны алаф ансылырхлак, нас имаӡаӡам, хҩык аҭыԥҳацәа срануп. Рыхҩыкгьы акака мҵԥааны иандәықәлалак, издыруеит ак шалҵыз. Абри афункционал рацәоуп, имариоуп аныҟәгара. Ари маҷк абас иахьатәи аамҭа иақәшәо адаҷқәа рыла еизыскит. Иара елементгьы амоуп ахатәы. Ҳәарада, ари сара сдыргоуп. Ҭырқәтәыла имҩаԥысраны иҟоу Кавказ иқәынхо ажәларқәа диаспорақәа, урҭ ркультуратә ҭынха ахьынӡеиқәхаз агәаҭаразы аусмҩаԥгатә аҟны Илона лусумҭақәа цәыргахоит. Ари ацәыргақәҵа аҟны иԥҟарахаданы иҟоуп инаугозаалак амаҭәарқәа амилаҭцәа рыҟәнызароуп. Мызкы аҟара роуп аамҭа исымоу, сҽазҿылхны саҿуп иара абри ахҭрагьы. Иарбан усумҭақәа иаарԥшхо шәара шәусумҭақәа? Уахь, хымԥада, изгоит ахыци хәымпали рыла ахысра иатәу аксессуарқәа, исоур алшара иара ахаҭа ахыцгьы згар сҭахуп, нас қәырԥшыга ҳасабла, аха, хымԥада, амилаҭтә цәа зыҟәну ахыц аҭра згоит, абарҭ асумка хәыҷқәа, нас еиуеиԥшым абласаркьақәа рыҭра аума, егьиума, изакәызаалак, амала даҽазныкгьы исҳәахуеит, амилаҭтә цәа ҟәынны, аԥсуа сахьақәа, аорнаментқәа рынҵаны. Акыр шықәса ҵуеит Илона Кәыҵниаԥҳа ахыцуаа рклуб «Афырхы» далан аицлабрақәа дрылахәуижьҭеи. Ари амилаҭ хәмарра атәы ҳҳәозар, ҳтәылаҟны зҿлымҳара амоуп, еиуеиԥшым аицлабрақәа еиҿыркаауеит, афедерациа аԥҵоуп, уи хадара азылуеит Илона Вуԥҳа. Ахыцуаа ирҳәоит уажәшьҭа Аԥсны анҭыҵ аицлабрақәа рылахәхаразы азин шрымоу, ари шьаҿа бзиоуп ҳмилаҭтә спорт хкқәа егьырҭ атәылақәа рыҟны аӡыргара. Ааигәа ҳахысит аккредитациа ҳәа изышьҭоу, азин ҳамоуп даҽа шықәсык ԥхьаҟа аусура, алахәхара еиуеиԥшым аицлабрақәа, ажәакала, уи иазхьаԥшызгьы иахьа исымоу аҭагылазаашьа схы иархәаны ҭабуп ҳәа расҳәоит, зҿлымҳара ахьамоу азыҳәан. Аԥсны ахи аҵыхәеи ртәы ҳҳәозар, ихьысҳан иҟоуп ҳәа сыԥхьаӡаӡом, ахыци хәымпали рыла ахысра. Адуцәагьы ҳмаҷӡам «Афырхы» иалоу. Уажәы иара аҩбатәи аклуб ацәырҵра, уи иаанаго актәи ацәырҵра ииашаны иҟан ҳәоуп. Мамзар, нас, раԥхьатәи ашьаҿа иацныҟәо дҟалазар, аинтерес ҟалазар, аханатәгьы ииашан ҳәа ԥхьаӡоуп иарбан усзаалакгьы. Уажәы ҳфедерациаҿы иҳамоуп 50-ҩык ахәыҷқәа инареиҳаны. Сара ахысра зсырҵо рҿынтәи аԥхын еиҭа ицәырҵуа дыҟоуп. Иҟоуп ахәыҷқәа егьырҭ ахкқәа ааныжьны, абри ахыц хәымпал ахь игьежьыз ахәыҷқәа ыҟоуп. Иҟоуп абыржәгьы изыхәҳауа аҿыцқәа. Абыржәы аҟаза ду иҳацхраауа Ҟабарда инхо ҳашьа Арсен Емкужев иҳәамҭаны исаҳахьеит, аԥсуаа раҟара ахыци хәымпали аазхәахьоу дыҟаӡам, сара абри аҟазара саҿуижьҭеи, дара раҟарагьы ахархәара азҭо дыҟаӡам ҳәа. Ара сыԥсадгьыл аҿынгьы ирацәаны иаархәоит, аха урҭ еиҳарак абри сувенир ҳасабла, аҽырбашақәс иҳамандаз ҳәа иргоит, аха Аԥсны рхы ишадырхәаҵәҟьо еиԥш аӡәгьы ихы ирыхәаӡом ҳәа, уи даараӡа иҿырԥшыга усуп. Илона лусумҭақәа иреиуоуп убас ааигәалара лаҟны иҿарҵаз асахҭани маақәеи азиатскақәеи. Аспектакль «Акрал Лир» сахьаҭыхҩыс иамаз иазиӡбеит заатәи ашәышықәса иатәу иҷыдоу ашьаҵа аӡахра. Сдырхиеит, исзеизыргеит асахҭанҵәҟьа, аԥшшәы еизада. Иҟасҵеит еимак, аиаша шәасҳәарц, сшәаԥырҳаԥуа иназгеит, даара иргәаԥхеит. Нас сузынкылахуазма? 13-ҩык актиорцәа, исымҩашьозар, 13-ҩык актиорцәа, еиԥшымыз аимаақәа, аха стильк ала еизааигәаз рзысҵахит, дасу ишьапы иауршәаны. Ари зегьы аҭагылазаашьа схы иархәаны исҳәаргьы ауеит, шәаҭаа Аԥсуа театр, шәахәаԥш «Акрал Лир», акәашага еимаақәа, азиатск ԥшӡақәа, усҟакҵәҟьа сфырхаҵам, уаанӡаҵәҟьа ус сазымхәыц, сеиҽырбомызт ҳәа сызҳәом, уигьы аинтерес сымоуп, ианызбо абас иԥшӡаӡа ауаҩы, ишьапы анатомиа иақәшәо, еилфаҷа ианишьо, нас еиҳа ихьаазго, Аԥсны дыҟаӡам иаҳзызӡахуа, абрахь Нхыҵ иҿаҳҵеит анырҳәо, убри еснагь убасҟак сгәы еихьнашьуеит, аха уи сара зегьы срыхьӡаӡом, уи азын аԥышәа умазароуп, аҟаза бзиаҿынгьы аҵара уҵароуп, умаругагьы еизгазароуп, зегь реиҳа ихадоу узырԥшӡо аматериал умазароуп. Уажәазы Афон Ҿыцтәи амузеи азыҳәан Илона агара маҭәа аӡахра даҿуп, лара изныкымкәа агара маҭәа лӡаххьеит. аизгара, аҩычара ауп сзыдгылаз. Аҩныҵҟа абрагьы ари асаби ишьапы иақәырҵо ахчы, ашьапаҿаҳәага, ара аҩныҵҟа иҭоуп ауасахәы, иара иааигеит, иӡәӡәаны, ирыцқьаны иҟаҵаны сара амра иасырбеит, нас абрахь агәабангьы иҭасҵеит, ахәыҷы ишьапы аҿаҳәага ахчы азыҳәангьы. Ахәыҷы дызлаҿарҳәо амаҟақәа абра дкамҳаратәы, абра алабақәа ҭарыԥсоит, нас уи ахаану дыҟоуп, макьана еизгаӡам азыҳәан, уажәы шәеилыркаара маҷк имариамзар ҟалап, абраҵәҟьа иаанкыланы ирӡахуеит, иаанрыжьуеит абра аҭыԥ, араса алабақәа ҭалартә еиԥш абра ҩбаны еиццоит, наҟ-ааҟ ԥшьба. Абарҭ рыԥшьба рҿынтәи абра асаби дынгараҵаны, абри алабақәа рыла абра инапаҿын иааныркылоит абарҭ алабақәа, нас абри акорсет шеизго апринцип ала, ахәыҷы абра дырхханы агараҿы далаҿарҳәоит, ари дырҭынчуеит, ԥырхага инаҭаӡом. Уажәшьҭа аҭыԥантәи ауааԥсыра ирымоуп алшара сахҭан иалху амилаҭтә маҭәақәа рҿаҵара. Ахыцуаа рзы ргәы иақәшәо ԥштәылеи моделлеи еиқәлыршәоит. Ҳамҭас иҿауҵаргьы ҟалоит, ахәгьы уаиааиртә иҟоуп. Иахьазы абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан адырраҭара «Аспорт адунеи», ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәоит иааиуа ахәаша. Шәыԥсшьара мшқәа ирыцзааит агәҭынчреи агәалаҟазаара бзиеи. Сара, Адица Саӷариаԥҳа, иахьазы абзиараз ҳәа шәасҳәоит.